الخالدين وأشهد أن سيدنا ونبينا وقرة أعيننا محمدا عبده ورسوله أفضل الأنبياء والمرسلين وأكرم السابقين واللاحقين. اللهم صل وسلم وكرم ومجد وعظم على سيدنا محمد عدد حركات المتحركين وسكنات الساكنين وكلمات المتكلمين وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. فقد قال الله تعالى في القرآن العظيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. وقال الله تعالى أيضا في آية الأخرى وفي سورة الأخرى: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحيا سنتي فقد أحبني ومن أحبني كان معي في الجنة. الحديث أو كما قال. وقال أيضا: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. الحديث أو كما قال. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين الشاكرين. أقول رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Yang sama-sama kita hormati dan juga yang sama-sama kita muliakan para alim ulama, guru-guru agama, para penerus lidahnya, perjuangannya serta dakwahnya Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang sama-sama kita hormati dan juga yang sama-sama kita muliakan Bapak anggota DPRD Kabupaten Hulu Sungai Utara, yang sama-sama kita hormati dan juga yang sama-sama kita muliakan tokoh masyarakat, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat jamaah Langgar Al-Munawwarah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Sebelumnya ulun ucapkan ribuan terima kasih kepada yang pertama pengatur acara yang telah mempersilahkan kepada saya untuk menyampaikan apa yang bisa ulun sampaikan terkait dengan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan juga ulun ucapkan ribuan terima kasih kepada panitia pelaksana perayaan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang diadakan oleh jamaah Langgar Al-Munawwarah Desa Kayakah ini. Mudah-mudahan apa yang ulun sampaikan nanti bisa kita ambil ibrah, bisa kita ambil pelajaran, ilmu, hikmah untuk kita amalkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Amin amin ya rabbal alamin. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, tsumma alhamdulillah. Marilah kita kembali memanjatkan rasa puji syukur kita atas segala kenikmatan yang telah Allah berikan kepada kita. Marilah kita akui bahwasanya segala apapun yang ada pada diri kita daripada kenikmatan itu semata-mata hanyalah datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala.
apapun yang kita merasakan nikmat, apapun yang kita merasakan nyaman, harus ada pengakuan dalam diri kita, harus ada pengakuan dalam hati kita bahwasanya itu semuanya hanyalah milik Allah Subhanahu wa taala. Semuaan itu adalah ampunnya Allah Subhanahu wa taala. Kita hanya boleh merasa sebagai orang yang dipinjami, orang yang dititipi oleh Allah Subhanahu wa taala dengan berbagai macam kenikmatan itu, yang mana tujuan utama Allah Subhanahu wa taala memberikan kita berbagai macam kenikmatan, menciptakan kita, kemudian Allah berikan berbagai macam kenikmatan, itu tiada lain dan tiada bukan kecuali untuk digunakan kepada apa-apa yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa-apa yang diinginkan oleh Allah Subhanahu wa taala sesuai dengan tujuan Allah Subhanahu wa taala menciptakan kita sabarataan, yaitu apa? Untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, untuk mencari ridha Allah Subhanahu wa taala. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, ujar Allah, dan tidaklah aku ciptakan jin dan manusia itu kecuali untuk beribadat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan alhamdulillah sekarang ini, wayah ini, kita sudah berada dalam keridhaan Allah. Kita yakin sabarataan yang hadir di tempat seperti ini adalah orang-orang pilihan Allah yang dikehendaki oleh Allah untuk apa? Mendapatkan keridhaan Allah. Jadi yakin kita sabarataan adalah orang-orang yang dikehendaki oleh Allah untuk mendapatkan keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Kita yang hadir majlis seperti ini, majlis zikir seperti ini adalah orang-orang yang mendapatkan ridha Allah, karena Allah Subhanahu wa taala telah menyatakan di dalam hadis qudsi, ujar Allah Subhanahu wa taala, ya malaikati ishhadu ana radin anhum, wahai para malaikatku, ishhadu, saksikanlah, ana radin anhum, bahwasanya aku ridha kepada mereka-mereka yang hadir majlis ilmu, majlis kebaikan, majlis zikir, majlis salat seperti kita sekarang ini. Nah, ini jadi kita ini yakin sudah kita sabarataan adalah orang-orang yang mendapatkan ridha Allah. Bahkan dikatakan oleh ulama, tidak ada yang keluar dari majlis zikir, tidak ada yang keluar dari majlis ilmu kecuali dosa-dosa orang itu berguguran. Dosa-dosa yang kada terasa, dosa-dosa yang kita itu sering melakukannya, itu berkat kita duduk di tempat seperti ini, berkat kita berkumpul di tempat seperti ini, dosa-dosa itu diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini untungnya Pak Ai, ini untungnya kita hadir majelis kebaikan seperti ini. Itu berkat duduk aja kita sudah diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, karena berkat doa para malaikat. Doa malaikat mendoakan itu yastaghfiruna. Apa ujar Rasulullah? Mereka para malaikat Allah itu memintakan ampun bagi orang yang hadir majelis kebaikan itu, untuk mereka yang hadir majelis-majelis kebaikan. Nah, itu adalah apa namanya? Itu yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala khusus kepada mereka-mereka yang dikehendaki, orang-orang pilihan Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi kita sangat bersyukur apa yang kita rasakan, apa yang kita dapatkan, kita ambil kebaikan, dan Allah Subhanahu wa taala itu pasti menginginkan kebaikan bagi hambanya. Hanya saja kadang-kadang hamba itu tidak sadar, kadang menyadari bahwasanya Allah sayang kepada hambanya, bahwa Allah itu tidak ada sedikit pun menginginkan hambanya itu keburukan. Hanya saja hamba itulah yang menginginkan keburukan sendiri karena diliputi oleh hawa nafsu. Nah, jadi Allah Subhanahu wa taala itu sangat sayang kepada hamba-hambanya. Pernah disebutkan dalam sebuah kitab bahwasanya ada seorang raja yang seorang raja ini itu apa memiliki seorang penasehat. Jika kita tuh ada apa pengawalnya yang menasehati. Ujar penasehat mengatakan, wahai raja, Allah itu sayang kepada kita, Allah itu adil kepada kita, Allah itu sangat sayang kepada hambanya. Suatu hari raja ini membawai siapa? Membawai
apa pengawalnya tadi untuk berburu ke hutan. Jaka kita tuh apa ngarannya itu kapau, lah hutan itu ya kapau loh, kapau itu laksana tuh apa berburu. Jaka kita tuh mencari napakah ibaratnya tuh, tulak kapau, tulak ke hutan mencari. Sampai di tengah hutan atau di tengah hapau, lagi kita tahu di hapau tuh ya pak, lagi beri dangarakan orang aja, itulah ke hapau jadi cari purun, orang lagi beri gitu, cari purun ya ke hapau, hapau di mana? Di tahu loh, jer ya, oh ini hutan loh di situ, hutan, pokoknya di hapau di hutan lah, ibaratnya tuh, hapau, kada tahu loh di hapau, nggak nyambet aja bang, tahu di hapau jalan kita lagi beri leh, itu hapau dia itu tulak jauh. Nah berburu ke hapau nih, ke hutan ini, sampai di tengah hutan itu ternyata ada si raja ini saurangan, si pengawal ini saurangan juga berjalan masing-masing, hendak berjalan masing-masing. Ternyata ibaratnya itu si apa ngarannya si raja ini didatangi oleh harimau. Harimau hendak menerkam si raja tadi, hendak menerkam si raja. Lalu si raja ini hendak buka, ternyata sudah melihat si anu pengawal tadi, penasihat tadi, mengambil tombak, langsung ditumbak. Nah, sudah hendak apa ngarannya, merekam deh, hendak deh, sudah. Tapi sawat ditumbak di mata oleh siapa? Oleh si pengawal tadi. Apa ngarannya itu mati si apa ngarannya harimau tadi. Tapi sawat memakan jempol atau ibu jari si raja tadi. Tak lihat raja, aduh kesakitan aku hilang, ibu jarinya hilang sampai hilang ibu jari sampai dah. Kesakitan sarik si raja deh. Ikam ini kamana tadi aku disawat dimakan oleh harimau tanganku. Untung pulang tangan dimakan. Kada saikungan ibaratnya untung sawat menumbak tadi mati ibaratnya. Lalu hilang ibu jempol nih apa ngarannya ibu jari ini hilang sauting. Agak pemamai raja ini. Mamai itu ke apa ngarannya sampai ke anu nih di jalan nih ikam meninggalkan aku mamai ikam jadi ikam tadi jer kenapa Allah itu sangat sayang, Allah itu sangat adil, Allah itu sangat pemurah kepada kita, tapi kenapa aku sawat ibu jariku hilang, ibu jariku hilang, itu mana keadilan Allah, mana kesayangan Allah mamai. Sampai ke istana raja saking sariknya lawan si pengawal tadi, si apa ngaran si raja tadi menyuruh prajurit tadi memenjarakan siapa? Memenjarakan si pengawal atau si penasihat tadi. Si pengawal tadi ngaran orang sarik lawan saurang bisa bujur saurang tadi ibaratnya lingah lawan raja tadi. Saurang meninggalkan raja. Akhirnya napa bulik apa dimasukkan kada ida sadare masukkan orang ke penjara, dikurung orang. Si pengawal tadi, si penasihat tadi dikurung orang dalam penjara. Rana itu esok harinya si raja tadi pulang, sarik pulang si raja tadi. Aku iso hendak ke hutan saurangan tadinya hendak ke hutan atau ke hapau tadi saurangan itu tadi hendak bakawan lagi tulak saurangan sampai di tengah hutan, di tengah-tengah hutan ibaratnya itu ada orang napa jora orang Dayak aja napa orang nang primitif na di dalam hutan situ nang kada tahu di agama itu orang napa jora orang primitif lah ibaratnya itu nih orang kada tahu di agama orang apa jer ngantukan ngantukan lo nih kada nih pokoknya orang pedalaman, orang primitif nang kada tahu di agama nang bececawatan nang itu betu tumbak nang betu tumbak itu orang dia ada dalam gitulah kada tahu di agama orang itu lalu tangkap orang si raja tadi berkuliah raja nih orang hendak menjadikan tumbal hendak ditenggelam hendak jadi sesambahan orang hendak dibakar orang ditumbuk orang mulai burit sampai ke kepala nang kayak anu tuh dibakar orang hendak kayak itu orang cari manusia nang anu tuh hendak dibawa jurang cari bawa orang kat orang bawa orang kasukan nang kayak itu kasukan orang dapat tumbalnya raja pulang ada orang ada tahu di raja langsung orang sampai ke apa ngarannya ke rajanya orang hutan tadi nabubuhan hutan nang ada tadi sampai jurang kami dapat seekong gesan kawa kita jadi akan tumbal lalu babaya sampai situ ujar si raja hutan tadi orang hutan tadi
Pariksa dahulu. Nah, kayak apa keadaannya kita ini hendak mempersembahkan kesentuhan kita ini harus nang manusia sempurna. Jangan ada kekurangan sedikit pun. Dipariksa mulai betis. Pariksa urah mulai betis itu kadede sempurna ai para jadi nangis kuriak-kuriak tolong aku dipacang dibakar urang ditumbak urang dan dimati urang handai jadi akan urang tumbal. Pariksa urah sampai ke betis itu mulai betis pariksa urang sampai ke kepala kadede pariksa urang hibu jeri hilang satu. Nah jurang ini kada kawa ini raja ada kekurangannya ini hilang ibu jeri kada cukup 10 orang menjadi itu harus cukup 10 ibu jeri ini dihitung orang 9-nya itu 9-nya ibu jerinya lalu banwai jurang ini kita lepas saja kada kawa kita cari nang yang nang tak sempurna nang kawa nang bujur lengkap tuh jerinya 10. Raja mandangkar di hendak lapas orang buka raja tadi buka kasukan sampai ke istana raja. Alhamdulillah aku dilepas surang kan ibaratnya itu kan ibarat buka raja tadi. Lalu melalui si anu tadi si prajurit lepas si anu tadi lepas si nang penasihat tadi yang di penjara tadi. Lalu ujar siapa? Ujar si raja berkisah raja tadi. Aku tadi tangkap orang, soalnya dipariksa orang itu dasar bujur. Ibaratnya itu Allah itu adil. Sekalinya jakanya aku sempurna. Ibu jeriku 10, jeriku di 10, aku mati deh. Untung pulang. Ibu jeri hilang sauting. Ibu jeri hilang sauting. Ada jadi aku dijadikan orang tumbal dilapas orang. Dasar bujur Allah Maha Adil. Jadi ujar si raja ikam tadi pang, nah patang kade ibaratnya tuh kade sarik kade apa ngarannya itu membantah. Nah aku mau menjarakan ujarnya Allah itu Maha tahu, aku tuh tahu deh ibaratnya Allah itu sayang lawan kita. Dasar bujur Allah tuh sangat adil lawan kita. Jika seandainya ulun kade di penjara oleh pian, ulun mau umpati pian ke hutan itu. Ya kok mau umpati pian ke hutan. Jakanya kita ditangkap orang berdua. Pariksa orang pian kade cukup ibu jeri ulun nang cukup ibu jeri maka ulun jadi akan orang tumbal. Ya lo kok untung pulang diberi ulun di penjara pian kada mau umpati lawan pian. Allah itu Maha Adil. Itu Allah itu Maha Adil. Jakanya ulun umpat tadi mau umpati kada di penjara umpat lawan pian pas ulun nang mati wae ini. Ya lo kok nah itulah keadilan Allah Subhanahu wa taala. Itulah hikmah di balik keadilan Allah Subhanahu wa taala. Nang harus kita cari pokoknya napa pasti dah ada kebaikan kesan kita. Jangan kita banyak mengeluh. Kita itu ada dua aja. Napa? Syukur dan sabar. Itu aja. Pasti dah itu dua ini harus ada pada diri kita. Jangan lepas daripada dua ini. Pasti dah kita akan selamat di dunia lebih-lebih ke akhirat. Jam berapa dah? Belum lagi masuk maulid nah. Bawa segini, kakak Inam belum lagi baca maulid nah. Hanya tentang syukur le. Ayo anda guringan gak dah? Belum deh. Lakukan anda guringan dah. Iya, esok aja guring le. Malam ini kita sama laman ya loh. Akur gak? Kisahnya bener. Ayo, nah kita teruskan. Alhamdulillah kita kembali kepada Maulid Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi ini kita sangat bersyukur kita masih diberikan kesempatan oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk masih berada di bulan Maulid itu sudah menginjak minggu yang kedua sudah ya loh. Minggu kedua sudah itu daripada bulan Maulid Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Di bulan Maulid ini kita disuruh untuk banyak bersenang-senang, bergembira dengan datangnya bulan Maulid ini. Karena dengan datangnya bulan Maulid ini kita sabarataan itu dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Berkat adanya Nabi kita Nabi Muhammad, maka kita dijadikan oleh Allah sebagai khairu ummah, itu sebaik-baik umat. Bahkan kita itu disenangi ataupun diinginkan oleh umat-umat sebelum kita. Jadi kita sangat beruntung disuruh bergembira, kita bersenang-senang. Itu bila ada pembacaan Maulid kita datangi pembacaan Maulid itu sebagai bukti rasa cinta kita kepada Nabi kita Nabi Muhammad. Di bulan Maulid inilah kita untuk mempertebal atau untuk memperbanyak keimanan, untuk memperbanyak kecintaan kita kepada Nabi kita Nabi Muhammad. Ini kita hadir ini salah satu bukti bahwasanya kita cinta lawan Nabi Muhammad. Bila kita cinta
cinta lawan Nabi Muhammad, ujar Nabi kita, kana ma'i fil jannah, maka ia akan bersama aku di dalam surga. Nah, hendak lo masuk surga. Nah, saya kongnya namanya tanda tuh. Nalani ranayan. Mina kuliah itu hendak masuk surga nih. Itu jadi kita itu sabaratan hendak masuk surga. Nah, bila hendak masuk surga, syaratnya juga yang pertama itu adalah salah satunya cinta lawan Nabi Muhammad. Nah, man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Nah, barang siapa yang menghidupkan sunnahku, ujar Rasulullah, maka ia itu adalah cinta kepadaku. Ini kita ini berkumpul ini adalah melaksanakan sunnahnya Nabi, silaturahmi. Nah, mulai dari Padang Tanggul ada, mulai dari Boro Panggang ada. Nah, paling jauh mana? Bejawit ada. Mana lagi? Paling jauh pian di mana, Pak? Pangiro enggak juga ada. Pian di mana? Panyuran jauh lagi. Ulun di Pulau Tambak. Jadi lalu di rumah ulun deh. Jalan adalah jalan Pulau Tambak lah pian. Jalan Pulau Tambak lalu rumah ulun lagi. Ada lagi jauh mulai Panyuran sana tuh. Jalan kok ulun Pulau Tambak. Jalan kok ini kita bersilaturahmi. Itu sabaratan. Ya kalau Pangirong ada tabut tadi leh. Tabut tadi leh. Pangirong ada cucu jauhnya harus ada cucu nih. Hari ini dari harus. Jalan kok jadi kita berkumpul ini bersilaturahmi. Itu pasti tujuan utama kita hendak mendapatkan cintanya Rasulullah. Ini bukti cinta kita apa ngarannya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cinta itu harus ada bukti. Mun bu ucap cinta haji sabarita orang bisa. Ya kok takun nih berita ulun yakin bila ulun bertakon, pian cinta lawan Nabi. Nah, ada menyahut. Nih, ini rabi-rabiwakan nih ini. Cinta lapian lawan Nabi. Sabaritaan cinta kakan halus cinta kuni. Cinta beritaan lawan Nabi. Tage cinta tuh tada kawahnya ucap cinta terawah. Harus ada bukti. Nah, ada saya kira jangan kita tuh ada ngarannya cinta palsu. Ada cinta palsu. Ucap dere ya. Tage kada ada buktinya, kada ada cintanya, kada ada dalam hatinya. Itu katuju dan cinta lawan Nabi. Jadi ada cinta asli lawan cinta palsu. Bini ada juga bini asli, ada bini palsu. Bujur kah? Adakah bini palsu? Ada jer. Kenapa? Ditakuni kayak apa mengetahuan bini itu bini asli lawan bini palsu. Bila bini asli itu pasti dia mengulah masalah. Pasti deh pememai itu pasti ada pememaian itu berarti bila bini itu berisi bini pememaian itu asli atau bini toh mau ulah masalah mun hanya itu nih kada ada anunya ranai kada ada mau ulah masalah itu palsu tuh itu mun dia mau ulah masalah artinya apa bahwasanya kita ini sabaratan pasti deh nang ada berisi penyarikan nang talalu apa ngarannya pemandir itu pasti ada itu ini memang sifatnya sudah ada orang bertiga pian berkisah pulang deh ada apa kok berkisah lo deh. Oh, ngantuk di belakang tuh mina renayan di belakang tuh ngantuk kan kok. Nah, ada kisah pulang pian, ada orang bertiga sekolah, mulai dari bertiga deh sekolah bersamaan terus. Mau mondoknya ke sini samaan, sama pokoknya menuntut ilmu nih sama beritaan. Akhirnya sudah lulus sekolah. Seekong berbini. Bertiga sudah berbinian. Tagebelain bertiga ini si A. Ini kita ngarani Adul. Maaflah si Adul. Itu. Lawan si B ini nang seekongnya ini apa ngarannya? Napanya? Budi. Pokoknya Adul lawan utuh bertiga lah maaflah kalau Adul sama. Jadi tiga deh belain berisi bini ujar si Adul nih ujar si Adul ikam kayak apa binimu? Binimu itu pemamayan lah. Aku kata kau hendak bepapadehan. Bila aku hendak bepadehan biniku harap ingin mau madihi aku. Disedak aku bila dia pokoknya rananya mun dipadihinya hanya seorang bujuan bujunya ancang kisahnya pokoknya bila lalaki itu bermamai betunggal aja seekong nih mama ini seekong aja misalnya bermamai lo anak seekong aja dari mama ini mun bimini bermamai tuh malalar kayak ini bahkan kucing di mama aja juga
Iya loh kok hayam nak ada tahu nak di perumahan di mamai je. Itu bila bibinian jurang bermamai, tapi bibinian yang di sana bang, mun di sini bang, bila inya sama berarti. Bila bermamai itu, bila lelaki mamanya betul enggak aja, misalnya mamai anak, mamai nah mau di itu, saya kong aja, ada bibinian bila bermamai malalar, itu di kucing berparah, apa ikan berparah aja, itu dakwah, kan? Itu jadi siapa tadi, jadi si Ahmad tadi, kayak apa bini mau, memani si Ahmad si Adul tadi, kayak apa bini mau, kayak itu juga, aku mamadihi, si bini nih, bila inya bapak pada, inya mamadihi berdulu, harta haratnya pada saura. Itu betul Pang, kita lihat Pang, siapa ngarannya si Otoh kayak apa Otoh, kulihat dia bila berbambai itu bininya tuh ranai bagus, dia menyahut, ranai bagusnya bila dipadehi ale laki nina, ranai bagus menyahut, kayak Siti Khadijah juga, Siti Khadijah itu kayak apa? Siti Khadijah itu ketika berhadapan dengan Nabi itu kada pernah melihat wajahnya Nabi itu kada pernah betunduk sidin supan di panggilan lawan Nabi jangan kada pernah mendahului pembicaraan lawan Nabi kada pernah. Itu Siti Khadijah bagus lawan Nabi ini. Siti Khadijah ini kayak apa? Bila dipadahi mancangi moh laki, manciringi moh laki. Khadijah, mana Khadijah situ? Dele Khadijahnya. Ada ini, tapi kada ada pamimpin sini salihah beritaan. Ya tadi bila dipadahi mancangi juga manciringi muha manciringi mata harat hal kiri itu jadi kalau kayak itu bagusnya dipadahi si Otoh tadi bila memadahi itu coba panggil lihat pakai apa itu diintipakan mulai lulungkang itu serbujur bila laki mamadihi ikam juga laki kada boleh lawan laki itu kayak itu ikam bila laki itu berucap ikam berenai jangan menyahut pokoknya napa ujar laki ranai nabi ini bagus jadi takut nih Pang rahasianya napa tang mau diisi pada sama mengajinya kita dulu mengaji sama taginya kayak apa tang kawa kan kayak itu jadi orang mengaji itu kada mesti sama juga walaupun satu pondok ibaratnya itu sama mengajinya kadang-kadang berbeda kayak ulun nih pian lawan si Ustadz Asrami tahu lo pian itu setara seni di tapos toh itu sidin bisa nang mana nambahi orang itu ada ulun orang yang kita tambahi ulun bisa aja ulun aja bisa aja memaksa kita tambahi aja ulun aku mana nambahi dia sekadar anunya dari ilmunya mana nambahi nak kayak itu orang nang beta tambah mengeluarkan jin itu kan bisa ulun jin masuk kan bisa mengeluarkan di sini bisa kan kayak itu jadi jar ulun kan bisa dipaksa orang mun kayak itu kita sarah itu lagi mun ulun pada dak bisa tagah hendak keluarkan jin entah karasukan ulun bisa mengeluarkan jin nang kayak itu yang lain ilmunya pada sama mengajinya tapi lain pulang kan itu kisahnya nah patah ke situ kisahnya kisah apa tadi kisah Adul tadi si Ahmad Otoh jadi kita takut nang bini bini si Otoh kayak apa gerang kawannya laki ikam di ikam madi itu ikam turanai kayak apa rahasianya jangan bini mau hendak itu hati isok hendak tahu apa rahasianya itu lihat ikam mengintimakan di mulai jauh aja lihat itu di situ bila inya bermamai inya memadahi itu kayak apa sekalinya diintipakan sekalinya bila sekali bermamai napa nang habang 200 ada di hadapan ngintuh sekalinya 200 tuh 5 menit bermamainya kan mengeran ada duit di hadapan 200.000 mau ngintuh ke rahasianya jadi ujar siapa ujar si Ahmad kayak itu ke rahasianya itu jangan nampilin cukup dah 5 menit bila hendak bermamai tambahi lagi tambahi pulang 210 menit bermain hendak karakan naik orang tagih duit ada artinya kada mampan juga gitu mun ada berduitan tuh ya kok gitu ibu bapak-bapak ibu-ibu hadirin wal hadirat jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala kembali kepada Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Nah, jadi kita seperti itu apa menghadiri majelis Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu sebagai bentuk rasa cinta kita kepada Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadir majelis Maulid itu sebagai bukti bahwasanya kita itu benar-benar cinta kepada Nabi kita Nabi Muhammad, dan ini itu benar-benar apa benar-benar itu membuat kita itu apa senang, cinta, disuruh gembira kita cinta dengan apa dengan Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu disebutkan di dalam kitab Faidul Mukhtar ini, al-ihtifal bi maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ta'birun anil farahi was surur bil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Itu merayakan perayaan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu adalah sebagai ungkapan rasa apa? Rasa cinta kita kepada Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasa bangga kita itu, rasa senang kita dengan adanya Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu. Jadi kita perbanyak gembira, kita memperbanyak membaca salawat juga di tempat-tempat seperti ini. Itu disuruh kita memperbanyak salawat itu di apa? Majelis-majelis Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Berapa satu salawat yang kita ucapkan itu dibalas dengan 10 kebaikan. Man shalla alayya salatan sallallahu alaihi ashran, ujar Rasulullah. Barang siapa yang bersalawat kepadaku 1 kali salawat, maka Allah akan membalas kebaikan dengan 10 kebaikan. Berapa salawat yang sudah kita baca? Banyak loh udah tadi mulai dari yang bisalli ala Muhammad itu berapa banyak kita adalah nama hitungi berapa banyak ya kok. Mun 100 ada kali 100 banyaknya ya oleh Muhammad bahi hitungan kan kita untung benar. Ya kok 1 kali salawat itu dibalas dengan 10 kebaikan. Banyaknya kita membawa pahala, ibaratnya mun kade pemakanan gin malam ini untung deh kita. Ya kok tage ibaratnya kada kuat kita kade pemakanan. Ulun dengar tadi jer menyembelih sapi jer. Yalah. Ya hadangan lah. Alhamdulillah pasti makanan aja tuh. Tadi ilatnya aja loh kok. Insyaallah kata. Dan itu sudah memang seperti itu kata sudah. Bila pemaulidan pasti pemakanan. Soalnya pian hadir maulid kada pemakanan. Hadis buah di sini sama aja juga. Ya lo kok. Pokoknya pasti deh di mana-mana orang baca maulid itu pasti bawa makanan. Itu sebagai apa? Sebagai ungkapan rasa apa? Rasa gembira kita. Dengan kehadiran Nabi kita Nabi Muhammad, dengan lahirnya Nabi kita Nabi Muhammad, itu kita senang, gembira itu. Dengan kita gembira itu pasti mendapatkan manfaat daripada kegembiraan kita itu. Jadi orang nang apa ngarannya mengadakan pembacaan maulid itu sangat banyak benar. Ujar Rasulullah itu apa mengatakan di dalam mimpi seorang yang alim, orang yang wali Allah Subhanahu wa taala, bahwasanya aku kaina ujar Rasulullah yang akan membalasnya. Jadi kada istilahnya orang bangkrut, orang bangkrut dalam mengadakan perayaan maulid kadede. Jadi yakinkan bahwasanya akan diganti oleh Allah dengan yang lebih baik. Pernah dikisahkan, berkisah pula leh. Ada apa lah? Jam berapa dah? Jam. Satu tempat kali gila. Lagi kan? Ini kisahnya pada zaman apa Imam Ahmad bin Hambal. Ada seorang ini apa namanya itu orang miskin benar. Jaka kita tuh paling miskinnya di kampung itu. Ketika suatu hari Sidin ini mendengar ada orang membaca, jangan kita orang ceramah agama juga itu mendengar ujar orang yang dibacakan maulid di rumahnya itu seluruh isi rumahnya itu akan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Makanya kita bila baca maulid di rumah itu nah di papan itu dibukain apa-apa itu karena keberkahan itu akan apa turun akan melekat kepada apapun yang ada di tempat tersebut. Kalau orang bilang itu bila ada pemaulid nih ada beres dan lagi orang ya lo kok mun ada dapat lagi duit lagi jangan duit nang ratusan nang saya kita nang 5.000 kali itu mun ratusan mah anda sini hilang ini ya lo kok jadi geser napa jura geser ya tadi itu bila dicampur lawan duit nang lain maka duit nang lain itu berberkah. Itu mun kita ada duitnya sini dili ada jule alhamdulillah berduit juga itu jadi pipikat kena ya lo kok bagus ibaratnya itu mun ada itu jadi bagus jadi mun dibacakan di rumah
itu seluruh isi rumah itu diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi pian waktu itu sidin mandangar lalu orangnya orang miskin kada dia bisi napa-napa. Lalu napa ujar sidin, aku ni hendak juga nah rumahku walau rumahnya itu riot benar. Ibaratnya itu bebaya kawa dinaiki pian. Babaya sidin naik, babaya sidin naik ke rumah. Ujar sidin, wahai istriku, jak itu umamu adalah kita nang beisi duit ya, nang gesen nukar, napakan nukar wadai barang kita hendak maulid di rumah udah. Karena ulun tadi mendengar ada orang itu mengatakan ketika di rumah itu dibacakan maulid maka seluruh isi rumah itu akan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi sidin aku hendak juga tahun ini di bulan maulid ini aku hendak akan pembacaan maulid. Cuma kita kan bisa apa-apa. Kita ini kin duit ini jadi ibaratnya diberi orang. Pemakan kita sehari-hari kin diberi orang kita. Jadi bisa duit jabahnya mungkin itu baju nang ada di awak di barang. Hendak ku bawa ke pasar. Lo ku payu je. Hendak dibawa baju di awak nih. Dibawa ke pasar siapa hendak nukari? Siapa hendak nukari? Hanya ada orang hendak nukari. Jadi gitu mayu geus nukar wadai je. Tadi je makannya nyaman juga. Makannya nang wadai. Akhirnya dijual sidin baju nang di awak tadi. Ibaratnya baju nang di awak. Jual sidin tukarakan sidin ka wadai. Babaya bawa sidin nak mau wadai nak geus jangan kita tuh wadai leh. Ibarat itu orang ibarat gandum. Itu ada tukaran sidin ibaratnya ka wadai. Cumanya ini kita sediakan dengan makanan ini pian besaruan ujar rumahnya besaruan kata. Besaruan sidin ka orang-orang alim, orang-orang para situ. Orang itu tatawaan orang kurhingan orang ikam jurang besaruan. Itu napa na disorong geus kami mahaya talana napa na disorong gesan kami ikam makan sehari-hari jegin hade ibaratnya kami nak memberi kayak apa ikam hendak menjamu ini mulai lagi bahari deh orang bermaulid tahu pasti bermakanan gitu loh. Itu orang miskin di bermakanan. Mun ada orang kada bermakanan bermaulid tapi kada bermakanan kada dinan detang ya loh. Kada dinan detangnya mun ibaratnya besaruan hapian hari kana besaruan lah wadah kami hendak baca maulid bepada pian tapi kada bermakanan kada detangan orang yakin ulun di denan detangnya mun kayak itu ya lo kok itu orang anu jegin bebaya hendak orang nyata ada hadangan makanannya banyak kada ditang sudah hadangan tuh deh ya lo kok apalagi ilat sapi betul kok ilat sapi lagi bahari ilat sapi hari makanannya lu nyata sawat lagi bahari toh ilat sapi napa lagi bahari langsat napa lagi walateh itu harat tuh makanannya lagi bahari itu dia makanan nang kayak wajah ini nang nyaman itu kan ada tetap jadi itu ibaratnya ada orang membaca maulidnya lah kok wah ini dasar kebiasaan dah mun kada nasi makanannya ada di tangan orang ya lah kok atau amplok leh amplok bisa elok juga amplok bisa. Nah kemudian sampai apa tadi sampai apa lu bisa memberitakan kan ingat lagi nah orang yang tadi deh disediakan besaruan sidin ujar orang inilah ibaratnya kami napa na disediakan geser mahaya talana napa na ikam sediakan geser kami makanannya napa ujar sidin ada pokoknya bermakanan aja toh ada marahan sidin mau hendak marahan wadai ada di tangan juri sidin pokoknya ada aja makanan pemakanan kan dijamin kada kosong di tangan itu pokoknya ada aja makanannya. Lalu itu orang tidak ada percaya orang ada imbah lawas sidin apa ngarannya besaruan ada pulang orang yang tasukih besaruan orang tasukih besaruan pulang itu orang sugih ini nyata orang tulakan ke rumah sugih agak orang sugih kan belum tentu juga ibaratnya toh ibaratnya makanannya nyaman itu ada kisah orang yang sugih rumah kat lima rumah nih kesusugihan bertingkat tingkat 5 besaruan majur ini pasti makanannya muka ada hadangan lagi gini pulang apa orang sugih rumah jengin bertingkat sampai 5 detang saya kuang detang apa detangan orang tingkat pertama lo kita bacakan jurang maulid dibai bacakan maulid dibai sudah ibadah jurang genangan ibadah maulid kita bersusorong leh makanan kalau ada baca cara mahan pak ibadahnya kada kayak kita bicara mah orang kada lalu jurang beranayan sekali lagi kita minta bacakan naik ke atas pulang tingkat kedua baca maulid pulang di atas kedua tingkat 2 wah apa makanan hari jam 10-an deh itu aja ibadah di lantai 2 di pulang baca maulid tingkat ketiga pulang naikkan pulang tingkat ketiga jurang hari jauh malam deh gini kita bacakan maulid aja pulang maju apa ini
sudah orang ada datang ke sali makanan orang siup orang kuning palihat. Napa para jam 12 dah kali jadian ini mina hendak siupan lo dijual ini para jam 12 dijuari kan deh ada orang ada lah kok mun hendak siup pada lah gua mina kuning di palihat juga lawas de dudukan ada ayo satu mat barang lagi nah ini insyaallah pampihan nah Napa? Itu naik pulang tingkat keempat belum juga bersusurong lalu Pak Abihan jurang nang hendak makanan itu jurang kaina tingkat kelima hanya makanan tingkat kelima nah hendak naik ini mina araum dipalihat asal kada kawan naik sudah tah malam dari kadije benyu kadede keluar kapal lamaran kapal lamaran apa kapal balaran atau susulait depan dirinya nyat ampihan deh juga tak susulait jadinya pandir kapal malamar jadi pokoknya kapal pemalaran itu sekalinya apa naik ke atas sekalinya jam 12 dari jam 12 bersusurung ai napa makanannya bubur kacang ya Allah bubur kacang tengah malam makan bubur kacang padi parot maka pulang banyak buahnya pulang pada anunya pada kacangnya mahirup buah mayai curut toh kalau main induk kabebeweh nah tadi jeta tamu kacangnya ayo sabiji 2 biji ya kacangnya banyak buahnya wah jurang ini dia mau kata tapan dir urang turun orang saiko diser kamsit jurang kenapa kantong pisit itu orang kamsit sekalinya kantong pisit jurang empat kali baca maulid deh jakanya itu deging kah undang apa gundang geleh tuh jakanya 4 kali kurangnya suki sekalinya makanannya apa bubur kacang gitu tak lalu aja tapi gede pauran sini itu kan itu kisah di sana itu tak lalu bener itu kamsit jurang saya turun kantong pisit kamsit orangnya berarti kantong pisit itu jadi apa tak kasih itu tadi kita itu kisah orang tadi menyediakan tadi lalu ibaratnya Jasidin ada aja makanannya taga orang imbasidin bapandir basaruan itu ada orang sugih tadi basaruan pulang orang kami pastain bayi jamnya sama pulang nyata ada orang tulakan ke rumah orang sugih toh jadi sidin sakit hati Jasidin aku sudah menyediakan menyediakan makanan-makanan ini sudah ada ibaratnya tuh kenapa ada di tangan maka para jam 9 dari ini tadi saya ke orang tulakan ke rumah orang sugih sekalinya lalu sidin tulang ke pinggir pantai di pinggir pantai sidin bakuriak sidin sehabis kuriak ya Rasulullah ini sidin hendak ibaratnya itu hendak juga mengagungkan maulidmu aku ini hendak juga didatangi rumahku ini oleh engkau ya Rasulullah bakuriak sidin habis hari ada kadalewas ada kapal mulai dari kejauhan kapal nih jauh itu ternyata datang orang itu besabelas orang nang datang ini saikong nang tukang nah kuda napa ngarin tukang supir kapal tadi itu jurang 4 betakun jurang di sini di mana ada warung kami ini jauh jurang perjalanan hendak betakun di sini ada warung sini Jasidin pas bener nih rumah kan di rumah tadi ada makanan ada di nama makannya kayak apa anak suruh Jasidin ini aku Jasidin nah ada Pak Jasidin ibaratnya itu di rumah ada makanan sedikit aku ndak buan pian perlu minta tolong bacaakan maulid bacaakan maulid Jasidin di rumah kok gitu ayo jurang muka itu ayo jurang di tangan orang di tangan ke rumah begitu naikkan mah orang bebeja naik tuh biar di rumahnya itu mina beguyang-guyang ada juga napa rumah orangnya tuh ibaratnya kadepat kawa ibaratnya pupundokan aja tuh bebeja orang baca maulid orang sebenarnya akhirnya imbah baca maulid itu orang apa namanya itu lalu orang imbah tadi imbah membuka orang makan Jasidin makani makanannya itu nah ada tuh botokop ini kan botokopan kok botokop itu juga makanannya itu botokop ditokopi bebeja buka orang saya ikut buka kada memakan saya ikut membuka kada memakan itu imbahnya turunan orang wah Jasidin kenapa makananku kada dimanikah tak kada dimakan geser bujur Bang wadi aja Bang tak rasa hati nih Jasidin ada kuai murad yang penting dibacakan deh maulid jadi mun kawat
juga kita itu jer ulama apa itu mun ada orang besaruan mun kita kada makan barang dirasai barang mun sudah ada makan di rumah dirasai barang kasihan orang nang ampun rumah ya lo kok ampun rumah kada dimakan itu walaupun kita sudah kenyang artinya dirasai barang menyenangkan hati orang tuan rumah itu kawah bisakan antup apa nang ada ya lo kok itu tapi jangan dibawa bulik ini sopalih kantungan itu lalakian kan di depan itu deh nah kantungan itu bisa itu bisa nang bekas kantungan itu nanti sana bang bibinian sana sih kan mau ada sama itu kemudian habis itu napa ujar si anu tadi ibaratnya toh bukan orang manulakakan isidin beberapa isidin manulakakan jauhan untuk ke pantai tadi di tengah-tengah jalan tadi nak bini bakuriak di dalam rumah oh abahmu napa gini ujar sidin napa itu tidak diberi sidin ternyata makanan yang tadi itu berubah menjadi amas banyak menjadi amas pantas ibaratnya toh kan tuh aja sejarah nabi ini tuh loh orang tadi kah tak tinggal amasnya pandai di kapung oleh lelaki orang tadi sudah baru deh jalan deh menuju kapal jadi itu napa amas tuh di rumah kami napa ampun buan biarnya itu kandai jurang itu adalah balasan bagi orang yang hendak merayakan ketujuh merayakan perayaan maulid nabi itu gesan pian jangan kita toh itu gesan pian itu adalah balasan gesan orang nak ketujuh merayakan perayaan maulid nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu jadi jersidina itu jir pantas saya tahulah jurang itu nang itu tadi nang apa namanya nang tukang kapal itu adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masih di senangnya hati sudah dapat amas duit banyak ternyata itu adalah rumah masih dinaiki langsung oleh dibacakan maulid oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam langsung ampihan pas deh lo kok pas deh lo kok ngantukan dijual mina ada nang tasander dijual mina tak cager lintuhor adijel lo lihat tuh di belakang tuh mina tasander tak cager lintuhor artinya lapah durang dangarangan saurang lagi ya lo kok mina tak cager mina tasilih sila di sini nah mina tak anu dah mah ya Allah julanin kasihan itu artinya lapah deh artinya dia Habib Alwi jika mau bicara mah di sini jangan terlalu lawas mun sawat sidin sajam orang tuh nanti disampaikan di sidin kada lagi orang mandangarakan kada lagi masuk itu kurang apalagi orang nak datang pada kanan gururukan pada turang gitu malawasnya jurang itu becek mun itu becek kena jurang aku kelindak lagi dah aku lagi jurang kalau lawasan jurang belum ni lawas kah kalau sedang hai deui ya itu ibaratnya itu mun urang tidak tasander di sidin sadang deh artinya itu urang lapah dan arah saurang jangan malas yang saurang membaca di sidin bebaya bencilak hilangan urang tepus tu di sidin artinya sadang hai juga mina tasander di urang ya hala ulun banyak minta ampun maaf lawan pian sabarataan jika seandainya dalam penyampaian ulun ini terdapat kesalahan atau kekeliruan itu merupakan kekurangan daripada ulun dan kalau ada benarnya itu hanyalah datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala. Marilah kita tutup dengan doa kifaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita ucapkan terima kasih yang setinggi-tingginya atas nasihat yang telah disampaikan kepada kita semua. Marilah kita bersama-sama berniat untuk mengamalkan di kehidupan kita sehari-hari. Hadirin wal hadirat yang dirahmati oleh Allah, marilah kita bersama-sama menundukkan hati dan berdoa kepada Allah. Untuk doa ini akan dipimpin juga oleh salah satu dari tuan guru kita yang ada di depan. اللهم صل على سيدنا محمد برحمتك يا ارحم الراحمين امين يا الله يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه حمدا شاكرين حمدا شاكرين حمدا يوفي نعمه وكافي مزيده. نحمدك يا الله بجميع نعمتك ما علمنا منها وما لم نعلم
وعلى كل حال. اللهم حول حالنا إلى أحسن الحال ونجنا من أعمال أهل الضلال وفعل الجهال. اللهم صل على محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا يا الله جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها قاصر الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم اشرح بالصلاة على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم صدورنا ويسر بها أمورنا وعزم بها أجورنا وحسن بها أخلاقنا ووسع بها أرزاقنا ونور بها قلوبنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا من الفائزين، اللهم اجعلنا من الفائزين، اللهم اجعلنا من الفائزين ولا تجعلنا من الخاسرين. اللهم اجعلنا وذريتنا من عبادك الصالحين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قبل الله منكم. Minkum taqabbal ya karim. Dengan berakhirnya doa tadi maka